Bono nakobwekani tata? Naki teba? Inche nakobwekani. Inki bono okorigia igaa? Inki okorigia kwane iga iga? Iga iga noo egeikaro ogocha goeteka goaka chisimi. Aye omong'ina omonto naganye nse igo ong'akere esimi. Monto ki oyo? Mokaya mokaya ong'akere esimi tiga nataka omoganye tiga tokwane komo. Iga iga amakutano ase mwa mobegete mogocha mwaumera. Koratiga omong'ina kwani Mokaye, nagosire na- karairorera nagosire amo, omong'ina. karairorera bono tindaibu buya. Mokaye. Koratiga omong'ina nakora nakora mogosa gocha kwanza. Karantebi mokaye irorera. Mokaye. Mokaye ong'akera tinsinya nataka ndarakwana nere. Mokaye one bono gose mokaye oria? Mokaye oria. Mokaye one. Tiga bo, tiga, tiga, tiga kogera pressure etinde. Mokaye one, oyo gwo, oyo gwansareretwe pi, naende, naende gwachakire koirorera gocha. Omong'ina kende arakobori, bono aye inche nasaria omwana ogo gaki omong'ina, omanyete ebinto biria ng'a namokonyire? Naye bono nkoigwa producer. Nere oyo. Eeh, inaigwa ng'a imokare gotara na isabe okone. Buna mwachaka gotara na Isaboke, ogansareria mokaya, mwana one okamoonchora pi. Naende nabo naroche ng'a inaki bono omwana oyo amang'ana aya akona-gokwana, amang'ana aya tari maya. Kumbe naye otagete kogera abutorane ise pi, kwamogengire kwamobekeire amang'ana mono ng'a ng'a oboremo mbwatiri buya. Producer, Bono omong'ina tiga narakoborie. Produ- itaba ng'a oo. Aya, eh, bono ore simba bono. Naki? Ang'ogochesere. Koratena to, koratena to. Ng'ogochesere. Korakira bo. Aya, amaro nabekire, Eh. getubanie. Mosigokie bombeke. Mm. Bono nainche. Mumokichora arosire. Aye simba. Bono, aya sasa ake amaro. Abashabe bantindia. Ng'ai ng'ai Eh? ng'ai kwanywera. Aye. Ng'ai kwanywera. Tago nkweshoni. Eh? Nomate inche nango inche nango nyago. Ng'ai kwanywera. Ogo nkweshoni buna. Ng'ai kwanywera. Amarwa aya nayane inche nani. Chibesa nane chietsaye. Naki rende. Esimba. Naki rende ogonferi twakwanete igoro ng'ai gochora. Ai, bono riri nachiete nkabeka ebinto bia. Togo togo Nane mbono. Aye. Tera tureti. Bono ng'aki ngotenena, moreke ng'ike nyomba okwase akaboko, Eh. ong'ike nyomba. Ngogoikinde nyomba. Bono Aye nomo- naikera, aye eh, nomonto omuya. beka ng'a amarwa ng'emesi. Nabo bankembete rituko totaiya inche na momura omino, ngatoma momura omino agende korigeria eng'ombe eriogo, toche tonyesiberie. Na inche nkagenda korakwana nomogaka oyonde makori maata. Yaani kumbe baagete chisabu buna nkoirana iga, manye konyora enyomba esiekire. Nkoboria ng'a ng'ai Nyamusi agenda gochia, namanya gochaka ah, intwe ntomanyete ase takabeire abwo. Nyanchera, nere ochete gontebia ng'a. Nabaigwete buna bakomokuria, bamoitete, bakamosokeria kera egento. Chinsa echi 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 echio nkagwa amakori, ngatebiiii moisia omino arongere moino eye, na inche nkagenda gochia, tokamorigia rituko eri rigima, obotuko obogima, ngochia goakera korera yane esimi moborie gose omwana oikire, agantebia mwana oyio taraika. Goika bono iga, mwana oyio tari sobo, naende ntoramanye ase are. Ekero nakwanerete na mama na nyaboke igoro, Eh. nigo bantebetie omogano omong'ao. Ng'aki bagogotebia? Nigo bantebetie ng'a Eh. Nyamusi nagasogete ase ochiama. Agasoka. Agachiete agasoka ase amang'ana. Mbagotebetie buna bamokorerete. Mbatebetie ng'a mbamoseretie aroro. Inki Kulingana bagotebetie buna kiamosogete? bang'eresete, Mm. Nigo asirete. Asirete bosa igo. Eye bono bosa igo. Mbare kogotebia buna bamokorereti korwa nyomba iga agasoka. Bantebeti ng'a nigo asirete, agachia agasoka ase ang'ao. Eki ne egeswaeri getachieti sukuru ba yaya ebare gogoteberia igo, nari baretere rigo rinde obarore ng'a nabaya. Nabwo bamosereti, aye noche onyamanye, mbora nore aa amatuko abere iga gose bono naende otari koirana. Kogenda ande mambia. Otagete otagete goitekia ekenyinga bwone, Koratiga omong'ina. otagete goitekia ekenyinga, Nigote ng'a namageni ogontebia. tari ng'a amageni. Namageni ogontebia omong'ina. Noroche ngwaonchora omwana one iga iga mokaye akona goetera teri para, ayio tonyarochi. Koratiga Gwachire omong'ina. naende goetera iga iga buna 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 oyotagete enkware, naende gwatebire ng'a isaboke, isaboke. Kobere kobere para iga mbobe. Riko Eh, kobere para iga- osegane para nomong'ina. Epara nengare nenga nkware kogenda nonya iga aria Kwani nkwani koria boma nkwani nari koria bomaega. Ase nepara iga ande kwani Eye ne junction yane ekogenda bwone nki bono ekio obwete ogontebia. Omong'ina otagaki esike. Twara amasikani omong'ina. Igo bono oroche tinyesigeti. Twara amasikani Igo bono omong'ina. oroche ng'a tinyesigeti. Bono kobera iga epara igaa. Gwa gwatigire mokaya bono, gwachire isaboke. No no nokare neng'ana, nokare neng'ana bwone igaa. Yea. Omanyete ngokwana ande botambe, abanto ki mwanyuomire omoku bakungu baino, takonya kobatiga eke eke ekenyoro maa. Ase okogenda genda na omokungu oo, neba na ase ogochia gokomboa erumu eyemo, genda menya na omokungu oo. Ase eng'encho ogakosa okomotiga magega, ebisambe bambire oo, ebirome biro ebiromi, ogotiga kwabua kwamotigire. Nabo orache onyore onyorire omwana, oche onyore oserigwe, gose oche onyore ochenchire obeire ekenyang'i, tari gokorigereria. Iga abamura, ki mwanyuomire, soka na omokungu oo onye gokogenda korigia ekebarua, onye mokoria keria egeke morie. Bono onye ndiria ogenda na na nyamusi, rora bono ebibe biabeire, kango bono aya tabeti. Kango bono emwacha iga mwensi, toba tobariganie, tobarose nonya akarongori mwensi. Ee bono inche tari gotebia Nyabundi, ekiabeire kiabeire. Egento natagete komanya nkeri ng'a tibagoteba ng'a nagasogete, mbomaene ki bore ase amang'ana aya. Ee, abwo aro ntagete gokorusia oo. Omwana oria, mwana oria tabwate engendo buna echio. Egento ntagete okore, egwateba ng'a nkoirana ore egasi ase eng'ancho, lakini nyuma otarairana egasi, ntagete ogende mpaka ase obonyamusi, bwene kiaye maene ng'a nyamusi noyo are, onye ogokomonyora, omotebi tafadhali nasabire amabera nkoteba ng'a gaki onye nda narenge oo kanga omwegerere, moche nere. Omotebi ng'a bono twarosirie amang'ana enchera togochi konyakiria amang'ana ayio, lakini mogocha nere buna ogosoka, bono nkorengia aria kwanyorire nonya na akanyomba ase omenyete, mogende nere. Amang'ana ayio tonyaigweti buya? Nakoigure. Igo buna nagokwaneire igo buna iso, aye karaika ase kware gochia, erinde gokoirana ntogokwana ayande mono. Mosubati naroche tara, konde isiko aria mwane, mosubati nara oche tari ogontebia ng'a nagasokete sabu. Yaya toramanya isaboke narete omokungu, narete egesarure nere omorabu buna nyamusi. Aa ng'aki, mosubati oria kwamokwaberire? Yaya mbwa ngachete iga, tin naende buna achete nagoteba amatanga ayio akaba, ntoraba nere buya lakini oyo babeire buya nyoko, aka ere noo bare komo, tindamanya ng'aki kwamorora. Tari omwana omwasi okwo, ase eng'encho nkorora agonkwania na amasikani buya iga. Eh bono, eriso ndiro ria gatato, ntagete oche oritumeke komorigereria. Eh bono buna na togokora amatanga ayio, nonde, bono gose noare. Ase obuya barobwo ba- ba- baratebe, lakini tumeka eriso riria ria gatato bono. Ekogera inche buna na buna en- en- enchera twaumeranete nero, tindochi ng'a nchiang'irete buya. Ng'aki kwamoroche karang'o ntebie aye buna kwamoroche. Tabwati tindochi ng'a omonto obwate mochoko omuya, ekero twaumeranete nere. Enchera nere omonto okoba okobehave ase abanto, naende na omogeni nka. Igo ntebi ng'a nyesike, igo ndesike. Aye omong'ina twara amasikani gaki. Igo timbwati masikani. Eh. Ase inche nepara nde, ntaraigoria monto ime. Enagokani ng'a iga iga nikori riane ore. Ng'aki oturire ore. Omong'ina twara amasikani gaki. Iga Igo nepara timbwati nde, masikani. iga twara amasikani. Nomanyete ng'a inyegerie ekerebi eke iga, karu karu karu.